Tuni singlamteh lamzuihna ah hong makai ahi hiah pawlpi upate sung panin ah a duingimu le a duingimu a huh ahi Paul Dong Kam le Pa Thomas Kapute tungah lungdam mahmah hi cih lungdamna pulak masa nuam hang. Ina tuni takin ah singlamteh lamzuihna ah a gukna le a sagihna Veronica in ah Topa Jesu mai a nulsakna le Topa Jesu singlamteh tawh nihvei a tukna singlamteh lamzuihna lampi ah a gukna le sagihna tegel lungngai khawm in ah eite in Pasian thu tawmkhat kikum dingin ah kong zawn nuam hi. Khristu Topa aw, nang hong bia-in kong phat uh hi. Bang hang hiam cih leh singlamteh tawh leitung nong gum hi. I pawlpi ngeina, ARC te na pen i pawlpi, tua khit ciangin ah tradition, pawlpi ngeina, tua khit ciangin ah Lai Siangtho ci-in a en, tua danin ah a banban a nei hi hang. I pawlpi ngeina i neih ma i pawlpi om khin. Tua khit ciang a damdam a pawlpi ngeina cih hong piang pan. Tua pawlpi ngeina teng kaikhawm a i gawmkhawm tak ciangin ah Lai Siangtho bu i cih, tua i Lai Siangtho Thuciam Lui le Thuciam Thak Lai Siangthote hong piang pan hi. I pawlpi, tua khit ciangin ah ngeina, tua khit ciangin ah Lai Siangtho Pasian kammal. Ngeina le Lai Siangtho Pasian kammal kikal ah a om leh i neih pen bang hiam cih leh Topa Jesu i mihing suahna hong lak a kipan hong piak sakramentu nam sagih ahi. Tua hi a ARC ten Khristian tangthu i theih kul, Khristian ngeina i theih kul, Pasian kammal Lai Siangtho i theih kul. Ei in ah tua teng khempeuh lakah a thupi penpen sakramentu ahi. Sakramentu sanga a thupi zaw a dang om lo. Nung nipi ni-in ah zong tua pen kicing takin ah i sut khin hi. Tuni takin ah ahih leh i pawlpi ngeina sungah i ciapteh tangthu a tu donga a kisut pen Veronica kici numei in ah Topa Jesu mai khol tawh, sisan tawh, leivui tawh gimin tawlin a om Calvary mual tung kahto dinga manawh a singlamteh pua Topa Jesu pen pai-in ah a mai va nulsak hi. Topa Jesu in tua numei Veronica i thupha bawlna pen ciamteh in ah kum tampi tak khit ciangin ah thupha pia hi ci lo hi. Tua numeinu i mainul tungah ama maitang belhsak, ama mai a lim tua takah tua mainul tungah suaksak pah hi ci se. Singlamteh Lamzuihna 14 sung pan hih a gukna pen kei bang ka deih phadeuh ahi hi. Bang hang deih phadeuh ka hiam cih leh ka tan thum ka tan li lai un ah Pasian thusin, nitak sial Pasian thu kisin hi. Sang pen nai 4, nai 3 le lang nai 4 in ah kituak hi. Sang panin ah inn kicia in ah i thungkuah, i laibu, i thugip teng inn ah kikoih in, tua khit tak ciangin ah biakinn ah kipai hi. Nai 5 panin ah sisete khat in ah Pasian thu hong hilh in ah nitak nai 9 ka sat tak ciang Angelou thungetna tawh, khi thungetna tawh ngen in ah tua ciangin ah inn kicia hi. Tua pen Monday to Friday, Nipi khuavak ni pan Ninga ni, nitak sialsial. Tua Pasian thusinna nungak siangthote in hong gen lakah tangthu, Topa Jesu i nuntakna, Life of Christ i cih, tua lakah hih Veronica in ah Topa Jesu mai a nulsakna pen sisete in ah hong hilh uh tak ciangin ah bangci dia, Veronica ki-eng mahmah, hampha kisa mahmah hi. Tua lai-in ah sise nu in ah bang dong hiam cih leh, Topa Jesu mai na et ciangin ah kua mu na hi uh hiam ci. What do you see in the face of Christ? Topa Jesu maitang na et tak ciangin ah nang kua mu na hiam? Veronica in ah Topa Jesu a mai, khua-ul zong luang, sisan zong luang, leivui lakah singlamteh pua, a kaite in kai, a sawnte in sawn, a sui manman in sui a, bawlsiatna thuak Topa Jesu pen Veronica in a muh tak ciang bang ci? Thakhat thu a, a sep ding thei. Galkap zong kihta lo, palik zong kihta lo, mipi zong kihta lo. Pai vingveng in ah Topa Jesu mai pen bang ci? A mainul tawh va nulsak. Tuni in thuzui nu le pa u le naute, eite in Topa Jesu maitang i et tak ciang bang mu i hi hiam? Hih takah Topa Jesu sitikhenna a thuak ma, lingkual lukhu khusak uh, tua ciang ah ciangkang khat tawisak un ah bang ci? Judah mite kumpipa na khansau ta hen ci-in ah galkapte palikte in ah bang ci? Kimvel a cilphia a pang beng a Topa Jesu pen ko ci taka ko uh ahi ve. Hih pen Lai Siangtho sunga Pasian kammal, mipil misiamte in bang ci? I lungngaih theih nadinga amau Pasian piak a talent ahi limsuaihna tawh amau hih lam hong suai un ah, nang le keite in Pasian thu i lungngaih theih nang, Topa Jesu nuntakna i lungngai ah i ngaihsut theih nanga hong bawlsak uh hi. Topa Jesu maitang na et tak ciangin ah nang bang mu na hiam? Kua mu na hiam? Tuni nang le nang kidong in. Nang le nang kisit in. Hih singlamteh en le hang zong Topa Jesu mai, lingkual lukhu tawh singlamteh tungah a lu kunsuk a, tu-in na khempeuh kicing ta hi. Topa Jesu maitang limtakin ah na en ngam hiam? Topa Jesu maitang limtakin ah na en ngei hiam? Topa Jesu mai limtakin ah na en thei hiam? Tuni nang le kei kidong dih ni. Topa Jesu lim, Topa Jesu mai, Jesu siangtho lungtang lim ahi zongin, singlamteh ahi zongin, Topa Jesu maitang, Topa Jesu i limte i et tak ciang limtakin ah a en thei ka hi na hiam? Tuni-in ah ngaihsut dingin ah singlamteh lamzuina a gukna hong phawksak kik hi. Veronica in ahih leh khua-ul tawh, sisan tawh gim mahmah, leivui lakah singlamteh a tukpih leuleu Topa Jesu pen a maitang a muh tak ciang bang ci? Hehpihhuai sa hi ci hi. En kei leh tua hehpih nopna lungsim piang lo ding. Mu kei leh hehpihhuai sakna lungsim om lo ding. Tua in ah i lungsim ngaihsutnate hong phawngkhia. Ken bang en ka hiam? Tua ka ette tungtawnin ken bang mu ka hiam? Tua na muh tungtawnin na lungtang sung pan bang piang hiam? Na lungtang sung panin ah bang hong suakkhia hiam? Hak gega napi in bangmah mu lo a om ka hi hiam? Mawte pawlkhatte hak gega, mawtaw, bangmah mu lo, kipai phei lai, kisui phei lai. Mawtaw pawlkhatte pen hak gega napi in bang ci? Bangmah mu lo. Pawlkhatte a mit bang gol lela zezen, a min cin mahmah. Topan a gengen deih maw? A diakdiakin ah hih Arab gama Muslimte bang leh a mitte uh te lela hi ve. Ei hanga a thu muh dante uh pen bang ci? Neu mahmah. Very narrow minded kici ve. Bang hanga tua dan a ci sese kiam cih leh, Muslim gama Arabte numeite pen amau bang ci? Amau dan a mu lo. Muslim numeite pen a mai uh tuam ding, a mittang bek bang ci? Hong ding. Muslim a tamzaw in tu dong a tua pen bang ci? A bai, a lai deih, a Pasian uh deih hi ci. Arab mite, Muslimte a tamzaw pen bang ci? Sente, Japante dan a hak mel lo, ei ci mengmang kuamah om lo. A te lela vive ahi ve. A hiangah a muhna uh pen bang ci? Neu mahmah, toi mahmah. Sente, Japan te khawng, Korea te khawng ci leng a mit uh bang hak mel lo zezen. Maw taw. Tua pen en hoihsa mahmah. Maw taw, Korea yosin video khawng en in a cingcing. Korea pau khawng tawh a hai paupau zong pawlkhat om ci ni. Sente, Japan te, Korea te a mit uh bang hak pha lo zezen inah a muhna uh pen bang ci? Zai mahmah. A muhna uh pen bang ci? Thuk mahmah. Tuni-in ah nang le kei Topa Jesu mai ka et tak ciangin ah ken bang mu ka hiam? Ken kua mu ka hiam? Veronica in ah Pasian Tapa, mawhnei mite a dinga bawlsiatna thuak, leitung mawhna a lakhia Pasian Tuuno mu hi ci. Veronica in ah mawhnei mite a dinga gimna thuak, leitung mawhnate a lakhia Pasian Tuuno mu hi ci. Ute naute, nang le kei in leh Topa Jesu i et tak ciangin mawhnei mi kei a dinga gimna thuak, leitung mawhna a lakhia Pasian Tuuno ka mu na hiam? Ka mu thei na hiam? Topa Jesu tua dan a a mu ta ka hi hiam? Tuni-in ah Misiangtho Paul kampau tawh gen ni ci leng, Pasian in ah a Tapa Jesu tungtawnin hih leitung khuavak hong tangsak hi ci. Pasian in ah a Tapa Jesu pen Kha Siangtho vangliatna tawh nungak Maria sung panin mihing suahna hong lasakin khuamial gam mawhnei mi eite kiangah khuavak hong pia hi, khuavak hong tangsak hi ci. Misiangtho Paul i kampau. Tua khuavak in ah eite bang pia hiam? Tua khuavak in ah eite bang musak hiam? Pasian Tapa Topa Jesu, mawhnei mite a dinga gimna thuak, leitung mawhna a lakhia Pasian Tuuno hong musak hi ci. Tua hi manin ah ARC te in ah Sianghumpi Sacramentu mai-ah thu kingen hi. Perpetual Adoration ci-in ah parish tuamtuamte ah nai 24 sung Sianghumpi mai-ah thu ngen ding ARC te pen bang ci, min sei-in kipia ngiat in ah ei hun tek a pai-in Sianghumpi mai-ah thu kingen hi. ARC te a hang pen bang, Topa Jesu mai-ah om nuam, Topa Jesu tawh kiho nuam, Topa Jesu bia nuam. Gimna thuak, leitung mawhnate lakhia Pasian Tuuno Topa Jesu bia nuam. Tuni-in eite in gimna thuak, leitung mawhna lakhia Pasian Tuuno Topa Jesu ci-in ah tuni-in ah eite in i muh theih leh kikhop haksa kisa nawn lo hi. Mawhsut ding kuaman thadah ngaihsut lo hi. Misa Sianghumpi san ding pen kilawm mahmah hi. Bang hang? Topa Jesu na et ciangin na muh pen kua? Gimna thuak, leitung mawhnei mite mawhna a lakhia ding pa Pasian Tuuno. Topa Jesu na et ciangin tua mu na hih manin ah bang ci? Na lungsim sungah bang piang? Itna piang, paktatna piang, zahtakna piang, hehpihna piang, thupi sakna na lungsim panin ah hong suakkhia. Tua hi manin ah thu na nget ding pen na hun pammaih sa lo. Na kikhop ding pen na hun pammaih sa lo. Mawhsut a, mawhmaina na nget ding pen maizum ngaihsun lo. Misa siang ngai-a Sianghumpi na san pen bang ci? Na lungkim ngiat. Na lungkim ngiat. Tuni-in ute naute, na lungtang sung panin, na lungsim sung panin ah Veronica in ah Topa Jesu pen bang ci? Hehpih huai sa-in a mainul tawh nulsak hi. Tuni-in nang le kei Veronica danin ah Topa Jesu mai nul kul lo hi. Ei hangin ah Veronica banga Topa Jesu muh kul hi. Veronica bangin ah Topa Jesu i et kul hi. Tua tak ciangin ah nang le kei hangin bang ci? I tate, i tute in Sianghumpi it ding, Sianghumpi zahtak ding. Nang le kei hangin ah i tu i tate in Misa piakpiakna nuamsa ding. Misa biakpiakna zahtak ding. Misa biakpiakna sungah siangnungpi san ding pen lawp mahmah ding uh hi. Beisa kum 2000 sung tuni dong ARC ten tua dan a biakpiakna a kem hi. Tua dan in ah Misa a ngai hi. Tua bang a siangnungpi mai-ah thu ngen a Topa Jesu si le sa a nete hi. Tua ahih manin tuni in ah siangnungpi mai-ah bang hang a thu kingen hiam? Bang hang a mawhsut a Misa biakpiakna limtakin ah bawl a siangnungpi kisang hiam? Singlamteh lamzuihna a gukna Veronica i gamtatna. Tuni in ah lungngai kik in, kei cik ciang ka tua ci diam? Kei cik ciang ka tua ci thei diam? Kei Misa ngaih dan, kei siangnungpi mai-ah ka om dan, Topa Jesu si le sa siangnungpi ka nek dan, tua teng tungtawnin ka lungtang ka lungsim panin ah Pasian Topa Jesu bangci itna, zahtakna, paktatna, pimuhna, deihna, ama na sem nopnop la, na lungtang panin bangci lungsim siangtho hong khang a hong pian ding pen tuni in ah Veronica in ah Topa Jesu nungzuihna pen tua dan hi ci. Khristian nuntakna i cih pen na mai-ah Topa Jesu om cihna hi ve. Khristian nuntakna cih pen na nungah Topa Jesu om lo, na mai-ah Topa Jesu om. Tua ahih manin ah en bangci ama nungzui Khristiante kici. Tuni in ute naute, nang le nang kidong kik inla, ka mai-ah Topa Jesu om hiam, ahih kei leh dawimangpa om hiam? Maw taw, kei pen kua nungzui hi zaw ka hiam? Tua tungtawnin ah mawhnei mi ahih kei leh Khristian, hihte kei lakah khat zaw sangsang hi ding ahih manin ah tuni eite in singlamteh lamzuihna a gukna tungtawnin Topa Jesu nung a zui, Topa Jesu maitang en a, kei a dingin ah Topa Jesu pen kua hiam? A sagihna ahih leh Topa Jesu singlamteh tawh nihvei a tukna. Singlamteh tawh Topa Jesu a tuk ciangin ah khatvei bek tuk lo, nihvei bek zong tuk lo, thumvei vilvel tuk sese. Hih a sagihna i lungngaih tak ciangin ah i pawlpi in ah bang hi liam cih leh, Thuciam Lui sunga kamsangpa Jeremiah le kamsangpa Isaiah te i Lai Siangtho, Jeremiah Lai Siangtho 31 le Isaiah kamsangpa i Lai Siangtho a lian 52, tuate sim lehang Topa Jesu in ah singlamteh bang hanga khatvei bek tukpih lo, bang hanga nihvei bek tukpih lo, bang hanga thumvei tak singlamteh nuai-ah Topa Jesu tuk hiam cih a khiatna kithei hi ci. Kamsangpa Jeremiah Lai Siangtho 31na sung i et tak ciang bang kimu? Pasian in ah Israel-te kamciamna pia hi. Note tawh thuciamna bawl dingin ka tapa kong paisak ding hi. Na pu na pate hun lai-a thuciamnate hi nawn lo ding hi ci. A pu pate uh cih ciang kua? Abraham, Isaac, Jacob. Jacob in ah ta 12 nei. Tuate i suan le khak khempeuh pen Egypt gamah bang ci? Sila kum 430 val om. Moses le Aaron te makaihna tawh Egypt gama sila Israel-te Pasian in honkhia. Sehnel gamah kum 40 sung training pia. Kanaan gam Israel a lutpih. Tua lai-ah pen thuciamna Pasian tawh Israel-te in bang ci? Bawl den. Tua thuciamna Israel-te in bang ci? Susia den. Pasian in ah Israel-te tawh covenant kici ve, thuciamna. Thuciamna bawl, Israel-te in bang ci? A thuciamna uh pelh. Pelh den in ah a tawntunga bang ci? Israel-te pen mawhna sungah om. Tua ahih manin ah hih kamsangpa Jeremiah le Isaiah Lai Siangtho sungah Pasian in ah na pu na pate hun lai-a thuciamna dan hi nawn lo ding. Ka tapa ngiat hong paisak a, note le kei kikalah a kisia thei nawn lo thuciamna i bawl ding hi. Kamsangpa Jeremiah Lai Siangtho 31na sungah Pasian in ah note pen ka mite na hi ding uh a, kei pen note Pasian ka hi ding hi. Na lungtang sungah bang ci? Ka kammal, ka thukhamte ka gelh ding hi ci. Na lungtang sungah ka kammalte, ka thukhamte ka gelh ding hi ci. Tua Pasian kamciam, Tapa Pasian Topa Jesu pen eite in ah Christmas pawi i bawl ma in ah, lungdam bawl pawi i neih ma in ah, Adventu hun lai in bang ci, hong pai meng in Emmanuel aw kici hi ve. O come, O come, Emmanuel. Hong pai meng in Emmanuel. RC te i upna i cih pen Pasian kammal tawh kituak bek hi loin, tangthu sunga Pasian kamciamte bang ci, koici bangin a tangtung hiam ci-a, a man teng la a, a man teng upna in a lenin nuntakpih in, kum 2000 sung bang ci, khang khat khit khang khat tua upna man pen a kipiasuk deudeu, nungzuipite tawh a kizom Catholic Siangtho Pawlpi ci hi. Singlamteh lamzuihna sagihna in ah, Topa Jesu, Pa Pasian in ei le ama kikala a kisia thei lo thuciamna i bawl nadinga hong piak leitung mawhna hong lakhia Pasian Tuuno Topa Jesu hi. Isaiah Lai Siangtho sung 52 ah i muh pen bang hi leuleu? Servant of the Lord, Topa nasempa ci hi tua sungah pen. Tua sungah Pasian kammal pen bang, Siangtho ni nga ni nitak, Siangtho ni nga ni-a Topa Jesu a kithah, a kibawlsiat, singlamteh tungah a sih dan teng khempeuh pen kamsangpa Isaiah in bang ci, ရုပ်ရှင် banga en a, mukhol a bang ci, lai a gelh tawh kibang hi ci. A ciah hih kamsangpa Isaiah Lai Siangtho a lian 52 simsuk lehang, ama khit kum 700 khit cianga Tapa Pasian Topa Jesu pen Jerusalem khua Gethsemane huan a kiman, thu kisit, a man lo a thu kikhen, singlamteh tungah thah dinga pusuahpih uh, a bawlsiat dan uh, a sat dante uh, singlamteh tungah a thah dante uh, a vui dan nangawn uh pen bang ci, kamsangpa Isaiah in ah a lian 52na sungah limtaka na gen khinta. Tua manin ah Lai Siangtho siamte in ah Siangtho ni nga ni-a Topa Jesu thuak, Topa Jesu tuah, ama i gimthuakna, singlamteh tungah a kithahna, si-a a kivuihna teng pen kamsangpa Isaiah in bang ci, Kha Siangtho lamlahna tawh tua ma kum 700 lai-a na mu khinta, na thei khinta. A khiatna in ah bang, mawhmaina i ngah nangin, gupkhiatna thupha i san nangin, suahtakna i neih nadingin bang ci, sacrifice, piakkhiatna kisam hi. Sisan naisan luanna tawh nuntakna khat in ah sihna thuak a, mawhna dan lona tawh bang ci, mawhmaina ngahin, suahtakna nei-in Pasian tanu tapa kisuak hi cih pen leitung mi khempeuh, minam khempeuh i theih thuman thutak ahi ve. Tua banga i theih thuman thutak pen a kipiakhia, thuak a, bawlsia simmawhna tuak a, singlamteh tungah a kithat pen Topa Jesu bek om hi ci. Topa Jesu lo sia singlamteh tungah a kithat khempeuh pen mawhna nei a kithat, a mawhna hang uh a kithat. Tua ahih manin ah a thuak uh gimna le a sihna uh a hang pen bang ci, a mawhna tawh kituak a dan ahih manin ah kuaman hehpih lo. Tua ahih manin ah kuaman zong tua nu tua pa sihna pen kiciamteh lo. Ahi in ah Topa Jesu ahih leh mawh nei lopi, mawh nei dan a kingawh. A sia bawl lo, a sia gamta dan banga thu kikhen. A man lo khat zong sem lo, a man teng sem napi in, a hoih lo, a man lo teng sem a bawl a, a gamta dan a thu khen uh a, deihtakin ah bawlsia in, sat gawp in, sat nim in, singlamteh puasak un tuk leuleu a bang ci, singlamteh tungah a khaipa uh, a thahluppa uh Tapa Pasian Topa Jesu pen tuni in nang le keite in Topa Jesu in ah gimna a thuak ciang lungkim taka thuak a, ei a ding deihsakna tawh lungkim taka singlamteh tukpih in, singlamteh tungah thahna thuak a, a Pa deihna ahi gupkhiatna thupha pen eite a dingin ah hong tangtungsak hi ci. Tua ahih manin ah gimna i thuak ciang, haksatna i tuah ciang, ka upna hanga gimna thuak ka hiam? Thuman thutak hanga gimna thuak ka hiam? Pasian hangin ah gimna thuak ka hiam? Ngaihsun kik zelzel a, i upna hangin gimna i thuak leh, Pasian thu hangin gimna i tuah leh, Pasian a dingin bawlsiat simmawhna i tuak leh, Topa Jesu gimthuakna tawh bang ci, kigawmkhawm a, ei pen Topa Jesu in bang ci, hong siangthosak hi ci. Topa Jesu in ah hong sanctify hi ci. I gimthuakna khempeuh pen Topa Jesu in bang ci, ama tawh gawmkhawm a, ei a bek ding hi lo in ah, mawhnei mite kikhel nading, mawhnei mite mawhmaina ngah nadingin ah, i gimthuakna pen Topa Jesu in ah hong siangthosak hi ci. Leitungah tua dan a gimna a thuakte hangin bang ci, gam khat, minam khat khangto, gualzo. Innkuan sungah tua dan a gimna a thuak khat le nih hangin tua innkuante in hamphatna tampi tak ngah, tua innkuan sungah hamphatna tampi tak piang ahi. Lam khat pan ci leng, tua dan gimthuakna a thuak ngam ding, tua bang gimthuakna a thuak zo ding, tua bang gimthuakna a thuak nuam ding innkuan sungah mi a om leh tua innkuan hampha. Minam sungah tua dan mi a om leh tua minam hampha. Gam khatah tua dan mi a om leh tua gam hampha hi kici. Tua hi manin tuni-in ah i et kik ding pen bang, ei innkuan sungah Topa Jesu tawh kisun mi bangzah om? Ei innkuan sungah Topa Jesu tawh kibang mi bangzah om? A zenzenin ei inn sungah Topa Jesu tawh kisun khat zong i om kei leh, inn sung i bangkua pen dawi gam, dawimangpa i nasepna hi. Ahi hang inn sungah tua i gen dan a gimna a thuak, haksatna a tuak, mah tawh lungkim taka a dang khempeuhte hamphat nading, i innkuanpihte gualzawh nading, i minamte hamphat nading, i gam i lei hamphat nadinga tua banga gimna a thuak nuam, gimna a thuak ngam, tua banga a si ngam, a si nuam i neih leh mi hampha, innkuan hampha, minam hampha. Tua hi manin tuni-in ah inn sungah tua dan mi bangzah i nei hiam? Kei papi khat tua lungsim nei-a ka zi ka ta a makai ka hi hiam? Kei nupi khat pen tua ngaihsutna nei-a nu mun a dinga ka innkuanpihte a makai ka hiam? Ka u ka naute a dingin kei pen bangci, etteh tak ding. Mah tawh ka u ka naute a dingin kei pen model hi ning ei. Kipia khingiat a, a man sem, a hoih sem, Pasian deihna tawh kituakte, haksat tawh sem a leh teel a, a sem teitei. Innkuan sungah ka nu ka pa i tanu tapa ka hi hiam? Tuni-in ah inn sungah Topa Jesu tawh kisun i neih nai kei leh i pattah kul hi. A om nai kei leh i kipat kul hi. Tua dan a om loh pen i lunghimawh kei leh dawimangpa'n i innkuan in ah hong lumlet ding ahi. Tua dan i neih loh pen i awlmawh kei leh i inn sung i bangkua pen dawimangpa'n ah hong sukham ding ahi. Nute, nu gongtei kha nei lo ding. Paten, pa gongtei kha thupi sa lo ding. Taten zong, ka nu ka pa zahtak ning ei, ka nu ka pa it ning ei cih lungsim nei lo ding. Ut ut a pau ding, ut ut a gamta ding, ut ut a sem ding. Bang hang? Topa Jesu tawh kisun inn sungah kuamah om lo. Topa Jesu tawh a kibang inn sungah mi khat zong nei lo. Tua hi manin tua inn sung, tua bangkua, tua minam, tua gamte pen hamsia mahmah ding. Gentheihna tam mahmah ding. Lauhuaina tampi tak piang ding. Innkuan bup a, minam bup a, gam bup a, maizumna tuak ding. Supna tampi tak tawh mangthang ding. Tua hi manin tuni-in ah, the suffering servant, ahih kei leh servant of the Lord, Topa nasempa, gimna thuak Pasian nasempa i cih Topa Jesu, siangtho pumpi ama si le sa i nekna hangin i inn sungah Topa Jesu tawh kisun papi, nupi, innkuan i bangkua sungah Topa Jesu tawh kibang, Topa Jesu tawh kisun tanu, tapa, unau sanggam i hih theih nadingin ah tuni singlamteh lamzuina a gukna le sagihnate khawmkhawm in ah kei Topa Jesu ka et ciangin ah kua mu ka hiam? Singlamteh nuai-ah a tuk Topa Jesu bang hangin tua bangin a tuk a, kua dingin ah tua bangin amah singlamteh nuai-ah khatvei bek hi lo, nihvei bek hi lo, thumvei tak gimna thuak a, bang hangin Topa Jesu in ah mawhna i gik, van gikpi, mawhna gik nuai-ah Topa Jesu a tuk bangin tuni-in ah kei ka inn sung ka bangkua sungah Topa Jesu tawh kibang a, a hoih lonate a om loh nadingin, a man lo thute a veng nadingin kei zong Topa Jesu tawh kibang gimna a thuak nupi khat hi ning ei, papi khat hi ning ei, ka nu ka pa dingin ah a muanhuai ding uh a tanu hi ning ei, a tapa hi ning ei i cih leh, inn sung i bankhua sungah Topa Jesu tawh kisun nupi papi, tanu tapa hoih tampi tak a nei innkuan bankhua suak ding hi hang. Thuzaksakna gen ni. April kha ni 1 ni zingsang nai 10 in ah Nashville khua ah Sia Francis Kham in ah deacon ordination ngah ding hi. Tua deacon ordination pen khantawn deacon kici hi. Khantawn a a sih dong a deacon suak a, Topate tawh kikop a, misa piakpiakna huh ding, sivui ding, kiletthatna pia ding, Pasian thu lungdamna teci pang ding. Hi in ah ei mi sungah khantawn deacon suak masa penpen ding hi in ah, kum 6 sung Pasian thu sinin kal khat a khat vei ta, kal khat in ah, kha khat in ah khat vei ta. Hih taka deacon suak dingte Pasian thu sin dan a kha khat a khat vei. Ni nga ni nitak pan a, Sani ni bup, tua ciang ah Nipi ni, kha khat a khat vei ta. Kum 6 set taih Pasian thu theology sinin ah, amah pen tun a man ta. Mai kha April kha ni 1 ni in ah, Sani ni zingsang in ah deacon ordination ngah ding manin ah, nakpi takin ah lungdam huai mahmah ahih manin, hih Tulsa pan zong tua ordination a pai nuam i om khak leh cih lungdampihna la nadingin ah, hih van maw, mi 15 a ta mawtaw khat kivaihawm ding hi. Tua ahih manin ah a pai nuam maw, tua haksa saten tua takah kihel thei hi hang. Maw, tua mawtaw sap piak kul lo. Maw, tua lampi ah a nung kitaih ding hi lai. Maw, tua ina a mawkna bang ci, free taka pai hi lo maw. Deacon ordination a ngahpa Sia Francis Kham a lungdampihna, Pasian tungah lungdam kohna bawl dingin ah, tua takah pai theih nading vaihawmna hi. Tua ahih manin a utte in ah, hiah pawlpi a duai mu maw, tua Paul Dongkam kiangah minsin na na piaksak un. Tua mah pen ah ei lei a pai nuamte zong kipai thei lua hi maw. Ko, Sia Kham tawh Malaysia kum tampi tak kithuah, Topa ko ka innkuan uh a ko le ko na pai mai nung kinga lua. Maw, tua dan a pai nuamte zong kikham lo. Eng na pai nuam napi in amah kia bek lem lo. Tua dan a haksa sate a dingin ah mawtaw khat kivaihawm ding ahih manin, tua takah a pai nuamte in hiah pawlpi a duai mu Dongkam kiangah minsin na na pia un. 15 a cin leh kingah nawn lo ding hi. Maw, tua Topa mawtaw nih vaihawm ve. Tua bang kingah lo. Mawtaw khat tawh kithawi ding. Tua ahih manin tua zong tua kipanin ah pai nuamte in ah na na ngaihsutsak un la, minsin na na piaksak un ci-in ah tua zong thuzaksakna kong gen nuam hi. Lungdam mahmah hi. I vekpi in ah khukdin ni. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Vanglian Topa Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in note thupha hong pia ta hen. Pace Domine, pace populo tuo, Ira salvis nobis. Pace Domine, pace populo tuo. Pace.